Nyob zoo tsoom saib, ntawm no yog lub zos Kas Kaus nyob teb chaws Nkias Av ne na. Kuv nyob sab saum toj thaij os, los nag heev na. Nag no tus muam thiab tus yawm yij coj los saib nkawd nyob rau teb chaws Kas Kaus ntawm no, wb twb nyob rau zos zos lawm. Tab sis hnub no los txog rau tom no nyob sab saum ub os, nag loj tas tas. Nag hmo los txog tom tsev xwb ces twb los nag ces los loj nag ces los txog tsev nag no los ib hmos li na. Sab nraud rau li no, lawv tuaj pab Vajtswv tauj no mas hais iav, no xwb yeej tseem tsis tau tsis yeej hais iav as. Tiam sis cov nkauj tsuag tuaj no yeej yam hais iav. No yog yus sab tsev ces tim no yog lub tsev no, ces tim no yog lub tsev tau tsheb. Tsis nyob kiag li os, hav zoov noj tseeb mas tshuav no ntau kawg na. Peb thaum no na. No yog es Thauj Me thiab yawg laus Xyooj nkawd lawv lub tsev na, nkawd thiab nkawd niam pog txiv yawg lawv nyob ua ke ntawm no. No ces yug nquab, no tom ntej no ces ob peb tug qaib, lawv nyob tau kaj siab kawg lawm. Thaum koj twb mus pub qaib tas los. Ces nkawd niam thiab nkawd txiv yog Lis thiab Nplooj na, Hmoob Lis na. Nyob zoo na. Neb tseem mus vacation rau av loj lawm ces neb tus tub tus nyab coj wb los saib nej tsev los, los pib mus ntawm nej lub tsev lawm na. Ub, tsob tshuaj no mas yog ib tsob tshuaj zoo tshaj plaws nyob teb chaws Amelikas na. Tsob tshuaj ntawm no na, yog tias koj muaj teeb meem dab tsi ces siv tsob ntawm no. Ub, tsob no tsob kub mos lwj sav. Yog kuv muab caij ib pliag kuv mam los qhia nej tsob tshuaj kuv hais ntawm no na. Ntawm no yog tshuaj tuag rau qab Vajtswv tsaug na. Nyob teb chaws Lis Yas ntawm no, cov ua hauj lwm kuj ua hauj lwm kawg li, cov tsis ua hauj lwm los kuj tsis ua hauj lwm thiab. Thauj thiab yawg laus lawv sawv daws niam pog txiv yawg tag nrho sawv daws, puav leej tsis ua teb, lawv ua me teb noj xwb ces, cog txiv noj xwb ces dua li ces lawv ua hauj lwm xwb os, lawv hauj lwm tag kis xwb na. Cov ua teb mas yeej ua teb khwv khwv tas zog li thiab. No yog qab Vajtswv tsaug na, qab Vajtswv tsaug ntawm no lub chaw ci nqaij los lawv ua tau xis tiag tiag li thiab yom. Nej pom lawv cov tsev vaj tse pem tej no, pem tej no ces yog tsev tib neeg nyob teb chaws no na. Teb chaws no ces thaum ub lawv hais tias muaj muaj mob liab thiab muaj muaj zuam los yog dab tsi ntawd, ces lawv ua kua txob ntxim qab tiag na, cov kua txob no kheej kheej li no xwb, ntxim qab kawg. Noj mas ntsim kawg thiab tswb ha. Ces lawv ua lawv cov vaj tse ces lawv ua zoo zoo yam li no. Rau qhov tias no uas muaj cov kuv tiav ntawd na yom, ces lawv thiaj ua tsev tsav lawj li no ces tus xaab saum no ces nyob hauv no li ntsuab li ntsis li no, ces kom es tsis txhob es raug tej nyuag kab tom ub no tej ntawd. Tab sis nim no ces lawv nyob tau ntau xyoo los no 30 tawm 40 xyoo lawm as, los li no ces kuj tib neeg nyob coob coob ces kuj tsis ntshai dab tsi lawm. Thaum ub ces muaj muaj yoov los muaj kab los tej ntawd ces ua tej nom tswv tuaj tua na yom, rau qhov lawv los nyob xub xub los nyob ces hav zoov hav tsuag xwb ces lawv los tsim vaj tsim tsev nyob ces thiaj li ua li ntawd. Ces nim no ces los nyob ntev ntev lawm ces tag kis kuj tuaj tua tua ces tsis tshua muaj yoov tsis tshua muaj kab lawm no na. Ces nyob tau kaj siab nyob tau ywj siab kawg lawm. Ib yam li lawv tej vaj tse ces lawv ua zoo li no. Tus yuav nyiam lub zoo cas los nyiam ua nyiam na, teb chaws no lawv tsim txwv li Meskas teb hais tias ua koj yuav tsum ua lub tsev zoo li no xwb mas koj thiaj li ua tau, ho yog koj ua li no li no lawm no ces koj ua tsis tau. Thiab tsis tag ntawd koj yuav tsum muaj tus tib neeg es nws kawm tawm ua vaj ua tsev los lawm ua koj lub tsev mas lawv thiaj kam koj nyob. Ho yog tsis li ntawd no ces lawv tias koj lub tsev tsis tau pass no ces lawv cov neeg txawj ntse, cov neeg ua vaj ua tsev no ces koj ua tau los lawv kuj tsis pub yus nyob thiab no na yom. Ces teb chaws no mas nyob kaj siab tshaj lawm. Nag hmo los txog tom ib tag kev xwb ces los zaus vais na, ces los rau hauv Kas Kaus. los 5 xuab moos ces los txog ib tog kev ces los nag ces los los nag ces los pw ces los nag ib hmo. Hnub no ces twb yuav txog 9 moos los yeej tseem los nag thiab. Ces hnub no ces ntshe tus muam thiab tus yawm yij peb nyob hauv tsev ib hnub sib tham xwb lauj. Peb mus ncig tsis tau li lauj. Twb hais tias nkawd coj wb los ces nkawd coj wb mus ncig saib lawv cov teb lwm tsib lauj, mus ncig saib zej saib zos li ntawd no na yom. Tab sis mas los nag ces hnub no peb yuav nyob ib hnub na. Tsob ntawm no yog txiv noj muab na, tsob loj no na, nyob tau li ntuj qub qab lawm. Yog tias nej leej twg nco teb chaws Nplog ces kav tsij tuaj ncig ua si teb chaws Nkws Yas na. Lawv cov zos loj tshaj ces Kas Nkaus thiab Kas Yees thiab Kas Nkaus thiab zos Vais. Cov no ces zos loj zog dua li ces muaj cov zos me nyob ib ncig ib ncig thiab. Ces txawm tias nej tuaj txog teb chaws no, yus tsis muaj kwv muaj tij, yus tsis muaj txheeb muaj ze los peb yog Hmoob ib yam xwb ces lawv kuj muab yus saib rau lub txam xeeb. Txhua leej txhua tus kuj tu yus luag ntxhi, lawv sawv daws puav leej yog ua liaj ua teb ntau. Cov ua laj ua kam ces cov ntawd yog cov tsawg xwb na. Ces lawv sawv daws siab zoo kawg li, ib leeg kuj de qhov txiv, ib leeg coj mus noj ib pluag mov ua ntawd ces tsis ntev ces twb rov qab txog caij los mus vaj mus tsev lawm na. Yog tias leej twg nco nco Nplog teb ces kav tsij tuaj teb chaws no ib tsoom saib. Peb cov me kwv tij neej tsa Hmoob es nyob teb chaws Nplog es ploj ntsej ploj muag lawm ces no koj tuaj txog teb chaws no ces swm nyob rau teb chaws no na, lawv koj pom lawv na. Thiab peb cov Hmoob tsawg tsawg li mus nyob txog qhov twg mus zeem tsuag tsuag ces twb yog yus ib tsev neeg nkaus xwb os. Tsis txheeb ntawm niam tais yawm txiv los los txheeb ntawm niam pog txiv yawg los ntawd na. Ces tej tug kuj yog kwv tij, tej tug kuj yog neej tsa li ntawd na yom. Ces sib txheeb sib ze ib leeg khiav rau ib qho lawm. Lawv kuj ua tau vaj tsev zoo li no nyob, cov uas tsis ua tsev tsav lawj nyob ces lawv mam puab ces lawv mam li ua ib yam li no na. Ces lub dawb dawb ntawm no ces yog lub lawv tso cua txias. Lub chaw no ces sov sov ces lawv tso cua txias xwb, lawv tsis tso cua sov na. Cov no yog cov ywb muab ua rau no tseem coj mus ncig tom teb os. Nej puas nyiam thiab os? Tsis nyob tiag tiag na, nag mas ntsooj ntseb xwb. Lawv tias lub zos es Kas Nkaus ntawm no mas muaj nag dua, ces tsis paub tias yog lub zos no yog nyob plawv zoov zog los yog ua cas. Cov no yog cov ywb muab ua rau no tseem coj mus ncig tom teb os. Nej puas nyiam thiab os? Tsis nyob tiag tiag na, nag mas ntsooj ntseb xwb. Lawv tias lub zos es Kas Nkaus ntawm no mas muaj nag dua, ces tsis paub tias yog lub zos no yog nyob plawv zoov zog los yog ua cas yom. Thiab yeej loj kawg nkaus li neeg kwv tij neej tsa nyob coob kawg na. Los los nag ces ziab khaub ncaws hauv qab tsav lawj li no na. Qhov no ces los los nag thaij tus muam lawv qab vaj tsib taug, lawv niam ces nquag nquag no na, ces lawv niam nquag nquag ces lawv niam cog tshuaj thiab tu qab vaj tsib taug tu vaj tu tsev zoo tas zog no na. Nej pom tsob ntawm no, tsob no yog tsob txiv lwm tsib na, ib tsoom saib. Tsob no na, txiv lwm tsib, ncw tas tas li thiab. Lub caij no txiv lwm tsib tseem tsis tau dua taw na. Lub plaub hlis no mas tseem muaj muaj txiv lwm tsib kawg. Txhua xyoo ces lub plaub hlis no ces lawv ua ib lub ngas noj txiv lwm tsib na yom, ces koj, lawv tsav tsheb thauj mus tom lawv teb ces koj noj li cas los noj, tab sis mas thaum koj yuav rov qab los ces koj de tau npaum cas ces koj mam los ces lawv mam lwj ces mam them nyiaj. Lawv thauj yus, lawv thauj yus mus tom teb thiab lawv thauj yus rov qab los na yom. Ces xyoo no wb niam txiv twb tuaj noj ntag no, tab sis thaij los rau nej saib, thaij lawv tej teb txiv lwm tsib no na, tab sis mas xyoo no ces muaj kab mob ces lawv ho tsiaj tau ob peb xyoos tsis ua qhov ntawd lawm na yom. Lawv tsiaj tau ob peb xyoos tsis ua qhov noj txiv lwm tsib ces thiaj li tsis tau mus noj txiv lwm tsib rau nej saib na. Tus muam lawv lub tsev nyob nram no ces lawv ua cov ntawm no yog tias dej los ces dej xau raws li hauv no na yom. Ces pem no yog qhov chaw ci nqaij, ces kwv kwv kaus lawm ces Peb mus ncig saib lawv qhov cub ci nqaij, ua qhov cub ci nqaij haib mus no lawm. Teb chaws no mas thiaj nyob tau kaj siab thiab ywj siab tshaj plaws li na. Nyob sab saum no thaij tus muam lawv cov txhiv xwb. Nyob teb chaws no ua neej zoo kawg, tsheb loj tsheb me tsheb nrab los lawv muaj txhij muaj txhua li na. Lawv nyob tau kaj siab lug tsis txom nyem li peb cov nyob tim Meskas na. Peb cov nyob tim Meskas mas nyob vaj tse kuj zoo thiab kuj muaj hauj lwm ua, tab sis mas khwv tau noj tau haus thiab, tab sis mas nyob tau es cov hluas ces yeej zoo rau lawv kawg, tab sis cov laus ces nyob tau ib nyuag txom nyem siab zog. Ub, cov taum no taum dab tsi cas txi loj luaj na, txi tej tug zoo yam ntawm no yom. Lawv lub tab laj ces nyob ntawm no xwb os. Lawv lub tab laj cov laus cov hluas cov ua liaj ua teb lawv tuaj muag zaub li ntawd na yom, tiam sis hnub no tsis yog hnub qhib, ces lawv tsis tuaj xwb, thaum ub twb tuaj ib zaug. Ntxawm Xeem thiab txiv Xeem, neb puas tseem nco qab os? Lub tsev ntawm no yog lub tsev lawv muag zaub thaum ub es peb tuaj mus ntawm no, peb ntsib neb tus me ntxhais no nyob hauv no na yom. Wb tuaj sai xwb ces wb tuaj ob hnub xwb ces tsis tau nos nkawd xov tooj ces mus saib tsis tau nkawd lauj. Tab tom no, no ces yog es yawg laus Yeej thiab phauj Nav nkawd tus tij laug nyob. Ces mus tom nkawd, los tom nkawd tsev, los rau tab laj no ces peb ntuj taw los xwb, los tib pliag ib yam li kuv los tom phauj Me thiab yawg laus Yeej nkawd tsev los xwb. Qhov saum no ces yog ib qho chaw peb tuaj mus ncig ua si saum no. Saum no ces muaj nyuag kab ub kab no li ntawd na yom. Ces peb tuaj mus saib na, nyob rau saum es saum toj saum no, lawv ua ib qho chaw nyob rau saum lub tsev saum no na yom. Lawv ua daim xais nyob rau ntawm no ces muaj tej nyuag kab txhij txhij txhua txhua ces koj tuaj mus saib mas koj pom txhij pom txhua li thiab os. Hnub no los los nag tas siab li na, ces kuv coj nej los ncig saib me me ntawm no li no ib me ntsis seb nag puas tu. Yog tias nag tu no ces tus muam thiab tus yawm yij thiab nkawd tus me ntxhais peb mam li coj nej nrog peb sawv daws peb mus ncig saib zej saib zos thiab peb mus de txiv lwm tsib tom lawv teb noj hais li ntawd na.